yang tuha abah sidin ini bisi anak Romli juga katanya Muhammad Ar-Romli, ada anak abah Ahmad Ar-Romli. Yang kita baca ini pengarangnya Imam Ahmad bin Hamzah, Imam Ahmad bin Ahmad Ar-Romli. Al-Ansori ini berarti beliau itu keturunan daripada sahabat Nabi kaum Ansor. Asy-Syafi'i yang bermadzhab Syafi'i. Saqallahu tharahu, semoga Allah mencurahkan menghujani akan makom beliau, kubur beliau, sobibar rahmah, dengan curahan hujan rahmat, waridwan, dan keridhaan dari Allah. Wa askanahu, dan semoga Allah mendiamkan beliau, meletakkan beliau di fasihal jinan, surga nang luas. Innahu ala ma yasha qadir, sesungguhnya Allah Ta'ala atas apa-apa yang dia kehendaki maha kuasa. Wa bi ibadihi, dan kepada hamba-hambanya latifun khabir, maha lembut dan maha mengawasi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, segala puji bagi Allah Rabb. Rabb itu pemelihara semesta alam. Salawat serta salam atas Rasul yang paling mulia. Dari Nabi kita Nabi Muhammad itu adalah asyraf, sepaling mulianya al-mursalin, para utusan Allah. Siapa? Sayyidina, yakni petuanan kita. Sayyidina ini penghulu kita. Muhammadin, Sayyidina Muhammad, Nabi kita Nabi Muhammad, wa ala alihi, dan atas keluarga beliau, wa sahbihi, dan sahabat sahabat beliau, ajma'in sabarataan. Amma ba'du. Jadi dia ujar sidin pemulaan kitabnya lah. Fahadha ta'liqun alal muqaddimatil ma'rufah. Ini kitab ini adalah berupa catatan, ta'liq, komentar alal muqaddimah al ma'rufah, atas sebuah kitab muqaddimah. Jadi kalau dalam istilah ulama fikih lah, mun disebut muqaddimah itu berarti kitab itu hanya membahas bab ibadah. Jadi mun disebut kitab tuh muqaddimah, maka fikih yang dibahas di kitab itu kada sampai habis, cuman bab ibadah aja. Karena fikih ini kan ada beberapa bagian. Ada yang pertama fikih ibadah. Fikih ibadah tuh mulai dari kita toharoh, berwudu, mandi, apalagi contohnya tayamum, sembahyang, ibadah sembahyang apa? Zakat, puasa, ya kan? Sampai haji itu ibadah tuh. Itu yang dibahas di muqaddimah. Termasuk muqaddimah yang kitabnya ini muqaddimah. Artinya kada sampai bab nang jual beli kada. Kemudian ada fikih itu membahas muamalah. Muamalah itu ya jual beli, sanda menyanda, sewa menyewa, hutang menghutang, pinjam meminjam, wasiat, hibah, waris. Itu fikih juga bahasanya. Cuman fikih yang muamalah. Ada fikih munakahat, masalah kawin mengawin. Rami itu belum kawin Rami bahas itu ya lo. Masalah nikah, talak, rujuk, cerai, macam-macam. Beto ada masalah jinayat dan lain sebagainya. Ngarannya muqaddimah itu kada sampai ke sana, hanya pembukaan aja sampai ibadah. Jadi Jasidin kitab ini berupa penjelasan, berupa penerangan daripada sebuah muqaddimah yang terkenal. Bisitin mas'alatan. Namanya terkenal di kalangan orang dengan sitin masalah, 60 masalah. Li syekhi sitin masalah itu adalah dikarang oleh Syekh al-Imam al-Alim, imam yang alim, Abil Abbas, gelarnya Abil Abbas, Ahmad, namanya Ahmad Az-Zahid, orang yang zuhud. Taghammadahullah birahmatihi, semoga Allah mencurahkan, meliputiakan bagi beliau itu dengan rahmatnya. Yahillu, yang kitab ini yahullu mengurai alfadhaha, akan lafaz-lafaznya. Wa yutammimu mafadaha, dan mempenyempurnakan faidah-faidahnya. Wa as'alullah, dan aku memohon kepada Allah min fadlihi, daripada karunia-Nya al-jazil, yang ganal, yang besar, ayyan fa'abihi, semoga kitab ini jazin bermanfaat. Jadi orang ulama bahari itu malah mengarang kitab itu ikhlas. Sampai-sampai kalau diceritakan itu
Nah, pengarang kitab Jurumiyah adalah Nahwu itu punya mengarang kitab menguji ikhlas kadanya nih. Itu dilarutakan di laut, di sungai. Amunnya kitab ini tabulik berarti ikhlas aku nih. Amunnya kada berarti kada ikhlas. Nah, coba kita wah ini ya Allah menggawe skripsi misalnya kan. Nah, datang ke sungai Barito. Nah, ini punya ikhlas skripsi ku nih ya. Kada tinggalam. Nah, tinggalam juga ya Allah pasti tinggalam. Nah, itu orang bahari ikhlas. Bukti ikhlas kitabnya sampai sekarang bermanfaat. Buktinya kita mengaji ini ya Allah. Sidin ini orang Mesir datang di mana? Orang Madinah, orang komplek Madinah mengaji kitab Sidin, padahal orangnya di Mesir jauh benar. Mesir lawan Banjar kan jauh benar. Pakai Maxim nggak ada sampai biar tuh jauhnya. Dikaji aja kitabnya di sini, berarti bermanfaat. Wahwa hasbi, dan Allah Taala itu adalah cukup bagiku, hasbi, cukup bagiku Allah. Wa ni'mal wakil, dan sebaik-baik ya kita sebaik-baik yang jadi wakil. Allah itu sebaik-baik tempat bertawakal. Qala al-musannifu, berkata al-musannif pengarang rahimahullah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bada'a bil basmalah. Kenapa jadi pengarang kitab ini memulai kitabnya dengan bismillah? Iktidaan, karena mengumpati bil kitabi al-aziz, dengan Al-Qur'an. Dengan kitab yang mulia. Karena Al-Qur'an itu kan dimulai dengan apa? Basmalah. Wa amalan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa jadi pengarang kitab itu memulai dengan bismillah? Karena mengumpati, mengamalkan dengan hadis Nabi. Apa ujar Nabi? Kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Segala sesuatu, setiap sesuatu yang memiliki hati, dzibalin. Apa artinya? Balin itu kan perasaan. Artinya segala sesuatu, setiap sesuatu yang penting. Arti yang penting itu saking pentingnya perasaan kita itu. Kan punya menggawi sesuatu tuh punya pentingnya loh. Perasaan tak umpat juga menggawi itu. Nah, itu maksudnya hadis itu. Segala sesuatu, setiap sesuatu yang penting-penting lah, yang kada dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta, maka sesuatu itu aqta, terputus. Ulama menjelaskan berkahnya sedikit, qalilul berkah. Rawahu Abu Dawud, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud. Wa makna dzibalin, yang maknanya dzibalin itu ai halin wa sya'nin yuhtammu bih, ialah suatu perkara, keadaan yang dipentingkan tadi, penting. Nah, jadi membaca bismillah itu hukumnya yang utama dulu lah, ada kalanya membaca basmalah itu wajib. Dalam mazhab Syafi'i, baca basmalah hukumnya wajib cuman satu, yakni ketika sembahyang. Nah, ketika baca Fatihah ya lo baca bismillah. Nah, itu wajib hukumnya baca bismillah. Nah, yang kedua, ada kalanya baca bismillah itu sunnah. Banyak tuh sunnah tuh. Segala sesuatu tadi yang penting-penting sunnah kita memulai dengan bismillah. Nyembelih hewan, nah, itu berbismillah. Dalam mazhab Syafi'i sunnah hukumnya, makruh kada berbismillah, karena banyak ulama juga yang mewajibkan. Kalau mazhab Syafi'i sunnah. Nah, jadi menyembelih ayam nih kada berbismillah sahlah, menurut mazhab Syafi'i masih sah, cuman makruh. Sunnah-sunnah deh. Ada misalnya menggawi gawian yang penting-penting tadi. Umpama mahasiswa menggawi skripsi, bismillahirrahmanirrahim. Umpama hendak nikah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu sunnah. Kemudian ada kalanya bismillah itu makruh. Makruh itu bila bismillah diucapkan ketika menggawi perkara na makruh. Hendak berokok, bismillah juga, sedikit rokok. Bismillahirrahmanirrahim. Saja aku berokok. Nah, makruh tuh pokoknya segala sesuatu nang makruh bila berbismillah sebelumnya makruh juga hukumnya. Makan jengkol, tahu pilih jengkol lah, bahasa Banjarnya apa jengkol tuh? Jaring. Jaring tuh makruh hukumnya karena baunya kada nyaman. Termasuk dalam kitab Sabilal Muhtadin lah, Datuk Kelampaian luar biasa Sidin. Di kitab fikih, kitab-kitab Arab kan dia membahas itu. Sidin membahas iwak wadi ya Sidin. Makruh hukumnya. Dia kata iwak wadi lah.
Nah, kenapa iwak wadi ini tuh baunya kan nyaman kalau adalah orang ketujuh adalah parfum ngarannya parfum iwak wadi kan pas baunya kada nyaman maka makruh. Bebismillah waktu makan nang makruh itu hukumnya makruh. Bebismillah waktu menggawi hal-hal nang kurang baik. Contoh kurang baik itu kayak apa? Nang berkaitan dengan rigat-rigat. Kata ulama makruh hukumnya bebismillah waktu bersesapu. Bersesapu itu kan rigat nih, mengambil sampah kan rigat. Bahasa kita makruh, janganlah membawa nama Allah di situ bahasa kita. Nah, bismillahirrahmanirrahim, hendak mau nyapu bismillah makruh hukumnya. Nah, hendak berduduk, hendak berdiri jangan berbismillah. Itu nang diabdulkan salawat. Jadi punya orang baca salawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad lah. Amunnya kita tuh berduduk baca salawat, berdiri baca salawat, itu dosa-dosa diampuni Tuhan mun kita selama duduk itu. Ada kalanya baca bismillah itu haram. Di mapa haram? Menggawi apa-apa nang haram maka berbismillah sebelumnya haram. Macuntan ayam bismillah juga. Nah, macuntan ayam bismillahirrahmanirrahim. Mudahan berkah aja. Berkah apa? Berkah. Nah, itu menggawi nang haram-haram maka membaca bismillah di dalamnya pun juga haram. Bahkan kalau diniati mau ulu-ulu, diniatnya mau ulu-ulu. Ada kalau orang wah ini makan babi itu kan haram jelas. Dibacanya bismillah niatnya mau ulu-ulu tuh. Murtad hukumnya kada haram lagi, murtad keluar dari Islam. Nah, karena menghina agama. Nah, itu tadilah hukum-hukum baca bismillah tadi. Jadi bagus saja. Ada kalanya baca bismillah itu sunnah kifayah. Nah, sunnah kifayah. Sunnah kifayah itu apa? Sunnah yang apabila digawi oleh salah satu seseorang itu sudah mencukupi. Mungkin kita pernah mendengar kalau lah fardu kifayah ya. Punya fardu kifayah itu kan keparduan. Punya digawi seorang cukup dah. Tapi punya sunnah kifayah, kesunahan yang bila digawi seorang itu mencukupi. Contohnya apa? Kurban. Kurban itu kan sunnah kifayah dalam rumah serumahan sakeluargaan tuh nah. Kada yang sunnah itu salah satu orang. Bila ada satu orang dari keluarga serumahan itu nang dinafkahi itu deh, nang berkurban maka sudah terpenuhi kesunahannya. Itu sunnah kifayah. Nah, bismillah itu sunnah kifayah waktu makan berjamaah. Ini kan tidak makan berjamaah lah. Kada kompraktikan ya lo. Nah, contoh ya lo. Nya kita makan berjamaah ya lo, makan berjamaah. Bismillah itu disunnahkan ada seseorang yang memulai sebelum makanan itu. Ayo bismillah akan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu sunnah kifayah. Nah, pas masing-masing menyuap makanan, nah itu sunnah masing-masing tuh, sunnah ain ngeranya, sunnah sendiri-sendiri. Tapi pemulaan hendak makan mengaut itu ada salah satu yang memulayakan bismillah, hukumnya sunnah kifayah. Dua laki bini, nah ini contoh nih lah, ini kadanya lanji, bang lah ini masalah hukum. Nah, nang sudah kawin misalnya. Nah, dua laki bini pasti sudah kawin nih loh, nggak ada kawin kada. Nah, berbismillah waktu berhubungan itu sunnah kifayah. Waktu berhubungan lah, kada usah dua-duanya berbismillah, nang laki bismillah, binian bismillah juga. Baca yasin dulu sebelumnya aja, kada kelawasan tuh kan. Cukup salah satu. Nah, salah satu laki atau nang bini membaca bismillah itu hukumnya sunnah kifayah. Nah, itu bismillahirrahmanirrahim. Wa makna akto, apa makna hadis akto tadi? Siapa yang memulai setiap perkara yang kada dimulai dengan bismillah nih perkara yang penting, maka akto aja Nabi. Akto itu nakisul barakah, kurang keberkahan, kurang keberkatan. Fi bayani hadza bayanun ma la budda minhu. Ya sidin, kitab ini adalah penjelasan dari perkara-perkara yang tidak boleh tidak, perkara-perkara yang harus ai mala yastagni an ma'rifatihi. Maksudnya perkara-perkara yang harus untuk, yang wajib untuk dikenalnya. Minal furudi, daripada kefarduan. Furud itu jam'u fardin, jamak daripada kata fardu. Jadi wahwal wajibu, fardu itu adalah wajib. Mutarodifan adalah sama. Arti sama itu apa bahasanya? Sinonim lah. Apa bedanya fardu lawan wajib dia? Ya itu sama aja maknanya, artinya mau kada digawi kan berdosa. Nah, fardu lawan wajib sama.
illa fil haji, kecuali dalam bab haji. Itu mungkin di terjemahan tuh kada dapang lah bahas inilah. Nah, itu mungkin langsung aja itulah. Nah, ini yang masih di pembukaan nih. Illa fil haji. Jadi dalam istilah fikih malah fardu lawan wajib itu sama, kecuali dalam bab haji. Dalam bab haji dibedakan istilah fardu lawan wajib. Fa innal fardhu fihi bimakna rukn. Sesungguhnya makna fardu di dalam haji itu artinya adalah rukun. Arti rukun itu bila kada digawi kada sah, ya hajinya kada sah. Contohnya apa? Rukun haji itu, fardu haji. Nah, niat haji itu rukun tuh. Iya aja bang ihram kayak orang juga tapi kada berniat sampai Arafah juga nih. Tapi kada berniat, nah maka kada sah hajinya. Wukuf di Arafah. Nah, wukuf di Arafah tuh berdiam di padang Arafah lah. Itu fardu haji rukun itu. Arti rukun bila kada menggawi itu hajinya kada sah. Biar di Makkah begana 20 tahun bahaji aku aja. Tapi kada wukuf di Arafah maka hajinya kada sah. Nah itu rukun ngarannya. Nah kalau wajib, wa ammal wajibu fahuwa ma'addal fardu was sunnah. Adapun wajib dalam bab haji, wajib itu adalah segala sesuatu yang selain daripada fardu dan sunnah haji. Jadi dalam bab haji itu ada fardu haji, ada wajib haji, ada sunnah haji. Punya fardu haji rukun haji itu adalah kalau wajib haji segala sesuatu nang bila kada digawi hajinya itu sah, tapi wajib membayar apa? Dam, mabit di Musdalifah kan gitu kan. Nah, itu kan mun kada tegawin itu tuh sah aja hajinya. Cuman ada dendanya teh, damnya. Nah, jadi istilah wajib dan fardu dalam haji dibedakan. Tapi kalau selain bab haji ya sama aja tuh, fardu ya wajib ya fardu. Walamma kanatil furud qad tutlaqu fi kutubil fiqhi 'alal arkan duna syurut asyara al musannif ila dafi iradati dzalika biqaulihi al wajibatu. Nah, jadi kenapa jadi musannif pengarang ini mengucapkan di dalam kitabnya makna al wajibah? Karena terkadang istilah furud itu di dalam kitab-kitab fikih disebutkan dalam makna rukun ibadah, tidak termasuk syarat-syarat. Bedanya apa garang rukun dengan syarat? Nah, ini bahasan fikih ulanglah. Rukun dengan syarat bedanya, syarat itu segala sesuatu nang wajib ada sebelum ibadah sampai ibadah begawi. Contohnya kalau syarat sholat apa pian? Menghadap kiblat, menutup aurat. Menutup aurat itu kan sebelum sholat. Jadi kada sah orang sembahyang berselawar tuh kada sah. Orang sembahyang berselawar kada sah. Maksudnya lagi sembahyang sambil berselawar kada sah. Berselawar itu sebelum sholat. Itu syarat ngarannya. Arti syarat itu nang wajib digawi sebelum ibadah sampai terusan tuh sampai ibadah. Ini mah halabiu sedikit lah. Nah, itu artinya syarat. Kalau rukun itu nang wajib digawi pas di dalam ibadah. Oh, di dalam ibadahnya sujud, itu kan dalam sholat. Ruku itu rukun tuh, bukan syarat. Nah, jadi di sini mengucapkan dalam kitabnya di sini al-wajibah. Nah, supaya mencakup syarat dengan rukun. Yang wajib-wajib ala mazhabil Imam Syafi'i, atas mazhab Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi. Jadi kitab ini yang kita kaji ini adalah mengisi menjelaskan perkara-perkara nang wajib-wajib. Yang wajib kita ketahui dalam mazhab Imam Syafi'i. Semoga Allah merahmati beliau. Huwal imamul a'zam. Imam Syafi'i ini adalah imam yang agung lah. Al-mujtahid. Pangkat sini mujtahid. Mujtahid ini orang yang bisa mengambil hukum langsung dari Quran dan hadis, mujtahid kiranya. Ada kita ini muqallid itu kan kada sanggup kita kayak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu hafal hadis 600.000. Bila kita hadis anda zopatu tuh bang. Hadis kita nih apa nah hafal ya lo. Nah, hadas saja ada Imam Syafi'i ahli hadis, bila kita ahli hadas. Itu bedanya. Imam Syafi'i itu masya Allah, ini sedikit kita bicarakan manakib beliau lah. Imam Syafi'i itu umur 6 tahun hafal Quran.
6 tahun hafal Quran. Sidin umur 15 tahun jadi mufti. Oh, dia jadi orang memberi fatwa umur 15 tahun. 15 tahun wah ini aliyah lah, SMA lah. Nah, 15 tahun jadi mufti Imam Syafi'i. Sidin itu saking cerdasnya, bila hendak tulak ke pengajian telinga besumpal. Tulak besumpal telinga. Kenapa aja pian besumpal tulak ke pengajian itu telinga besumpal? Rupanya supaya jangan termasuk suara-suara nang selama di perjalanan ini. Saking kuatnya hafalan Sidin itu, sekali dengar pandiran orang kan hafal. Jadi punya berjalan lah, umpama berjalan dari simpang tangga ke sini ulun hafal tuh Sidin pandiran orang, menggibahnya hafal. Orang-orang menggibah, orang menyambatin hafal. Jadi ditutup Sidin telinga. Nah, itu Imam Syafi'i lah luar biasa. Nah, ngaran Sidin Muhammad bin Idris. Nah, itu Imam Syafi'i itu ngaran aslinya Muhammad bin Idris. Syafi'i itu ngaran pedatuan Sidin. Wayal taki ma'a Rasulillah SAW fi Abdi Manaf. Nasabnya Imam Syafi'i itu tersampuk itu masih berdapat lawan baginda Rasulullah pada jalur Abdu Manaf. Abdu Manaf nasab Nabi ke atas itu tetemu nasab Nabi lawan nasab Imam Syafi'i lawan pedatuan yaitu Abdu Manaf. Jadi ahlul bait juga Sidin itu Imam Syafi'i. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Bermula menuntut ilmu itu difardukan. Jadi kita hadir di sini menuntut ilmu agama bukan perkara-perkara remeh-temeh, hendak santai, kada dasar menggawi kewajiban. Difardukan ala kulli muslimin, atas setiap orang muslim, wa muslimatin dan muslimah. Aroda yang dimaksudkan bil ilmi, yang dikehendaki beliau dengan ilmu tadi, al-mu'arraf yang ditakrif bil alif lam dengan alif dan lam, ilmal amal, yaitu ilmu amal. Arti ilmu amal itu apa kadang? Yang wajib dituntut itu apa? Ilmu nang menolong kita sagan beramal, itu maksudnya. Nah, huwa masyhurul wujub alal muslimin la ghair. Itulah yang masyhur wajibnya atas orang-orang muslimin, tidak ada nang lain. Jadi nang wajib itu kada semuanya pian wajib belajar. Kalau bang nang wajib dipelajari itu kitab nang 4 jilid, nang berjilid-jilid, kada. Nang wajib bagi kita itu hanya nang ilmu nang menolong kita gesan beramal. Wa fi iradil musannif kalamu Ibnu Abbas ba'dal hadis isyarat ila dzalika. Nah, nanti mengisyaratkan makna ini, ada mengutip perkataan Ibnu Abbas setelah itu. Wa qala al-Fudail bin Iyad fi maknahu, berkata Imam Fudail bin Iyad pada menjelaskan makna hadis ini. Kullu amalin kana alaika fardhon fatalabu ilmihi alaika fardun. Nah, ini kaidahnya adalah setiap amal yang hukumnya wajib atas kita, atas engkau di sini. Setiap amal yang hukumnya wajib kita gawi, maka menuntut ilmunya itu wajib juga hukumnya. Kita orang Islam wajib sembahyang, maka menuntut ilmu sembahyang wajib hukumnya. Kita orang Islam wajib berudu nak sembahyang. Mau untuk ilmu sagan berudu wajib. Pian berdagang jadi orang sugih misalnya, berarti karena kewajiban zakat, maka wajib juga belajar ilmu tentang zakat. Hendak tolak haji, berarti wajib belajar ilmu apa? Lain ilmu bakuntau kan, lain lagi ilmu haji, yalah. Nang sesuai dengan amalnya. Segala sesuatu nang wajib atas kita amalnya deh, maka menuntut ilmunya itu hukumnya juga wajib. Wa ma lam yakunil amalu bihi alaika fardhan falaisa talabu ilmihi biwajibin alaika. Setiap apa-apa yang tidak wajib atas engkau menggawinya, maka menuntut ilmunya pun kada wajib. Membaca surah setelah sembahyang, setelah Fatihah adalah baca surah kala qul ya ayyuhal kafirun. Hukumnya apa membaca surah itu? Sunnah kah wajib kah? Sunnah. Nah, berarti belajar untuk membaca kuliah tadi hukumnya sunnah juga hukumnya. Kalau Fatihah bang, Fatihah dalam sembahyang hukumnya berarti belajar supaya Fatihah bujur hukumnya
Wajib kayak itu. Kita mengetahui wajib kadanya tuh. Nah, wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Nah, Ibnu Abbas ini adalah anak pamannya baginda Nabi. Jadi Rasulullah SAW bisi abah ngaran abah Nabi Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah ini bisi ning sanak Abbas. Abbas bisi anak Abdullah. Abdullah bin Abbas inilah yang dikenal dengan nama Ibnu Abbas. Jadi luar biasalah, Sidin itu termasuk sahabat nang junior. Menemui Nabi itu mungkin Nabi wafat Sidin masih usia belas-belasan tahun. Ada yang mengatakan mungkin 10 tahunan. Berarti kan masih kecil itu. Cuman Sidin itu dapat kelebihan orang nang paling harat menafsir Quran. Di mana dapat ilmunya? Nah, dikatakan Nabi SAW itu pernah meludahi lisannya, meludahi Ibnu Abbas ini. Dan didoakan Nabi. Nah, ini termasuk sunnah lah. Mungkin bisi anak, bisi cucu, bisi murid itu bisa mengamalkan doa Nabi lawan Ibnu Abbas. Nah, caranya kayak Pak, japai kepalanya, baca doanya. Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Itu doanya. Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, pahamakan anak ini nah. Pahamakan dia ini terhadap agama, dalam perkara agama, dan lajariakan dia ini tentang takwil, mentafsir Quran. Nah, itu tuh doa Nabi lawan Ibnu Abbas. Ujar Sayyidina Ibnu Abbas apa radhiyallahu anhu nih? Kafaka min ilmid din, cukup bagi engkau dari perkara ilmu agama, ai syariah, maksud syariat, anta ripa, bahwasanya engkau mengetahui mala yasa'aka jahluhu, apa-apa yang kada boleh kamu jahil dalam perkara itu. Artinya kada boleh kita tuh kada tahu perkara itu. Ai mala buddalaka min ma'rifatihi fi iqamati mafruḍatid din, dalam mengerjakan keparduan agama. Wa yakfi fi dzalika ma'rifatu ahkamiha adh-dhahirah. Mencukupi bagi engkau dalam perkara itu mengenali hukum-hukum agama yang zahir aja. Jadi kita ini wajib menuntut ilmu setidaknya tahu hukum-hukum agama itu nang zahir, nang nampak. Wala yajibu ma'rifatu daqaiqiha, dan tidak wajib mengetahui perkara-perkara agama nang detil-detil, nang halus-halus, rinci-rinci, itu kada wajib. Itu ulama aja tuh, santri gawiannya dia. Nang wajib itu nang zahir. Faz-zahiratu nahu ta'allumi kalimatayyi syahadah. Contohnya nang wajib nang zahirah nih, nang zahir nang wajib dituntut belajar 2 kalimat syahadat. Nah, 2 kalimat syahadat tuh wajib hukumnya. Perkara wajib nang zahir untuk dituntut tadi. Kayak apa? Supaya bacaan syahadat kita tuh bujur. Banyak juga orang kan ashadu alla, ashadu alla ilaha illallah. Nah, padahal ashadu, nah kan shinnya, haknya, alifnya, kayak apa supaya bujur. Nah itu belajar hukumnya, belajar 2 kalimat syahadat wajib itu. Wa fahmi ma'nahuma, dan mau mengetahui makna kedua kalimat syahadat itu. Artinya 2 kalimat syahadat itu maknanya adalah Allah itu tiada Tuhan selain Allah, dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Bihaitsu yajzimu i'tiqaduhu, sekiranya menjadi kuat i'tiqadnya, bidzalika, dengan yang demikian itu. Walau an taqlidin, meskipun hanya dengan taklid. Wa ta'allumu wajibatit thaharah was shalah, dan juga contoh nang wajib-wajib dipelajari, mempelajari yang wajib-wajib daripada thaharah. Nah, belajar masalah wudu, belajar masalah istinja lah, was shalah, dan sembahyang. Wa ta'allumis shaumi, dan belajar tentang puasa, bi ayya lama, sekiranya dia mengetahui anna waqtahu, bahwasanya waktu puasa itu minal fajri, daripada subuh, ila ghurubis syamsi, sampai terbenam matahari. Wa annal wajiba fihi, dan dia mengetahui nang wajib dalam puasa itu an-niyatu, niat. Jadi jangan sampai puasa kada berniat ya loh. Wal imsaku, dan menahan diri anil mufattirat, dari pembatal-pembatal puasa,
min aklin daripada makanan, makan, wajima dan jima, wa nahwihima dan seumpama keduanya itu. Wa anna dzalika dan misalnya mengetahui bahwasanya puasa itu yastamiru berterusan ila ru'yatil hilal sampai melihat hilal Syawal. Jadi sampai kapan puasa tuh hari raya aja, maka sampai melihat hilal Syawal. Au tamamil iddah atau sampai menyempurnakan jumlah bilangan bulan Ramadan menjadi 30. Wa ta'allumi wajibat ma lazimahu minaz zakah dan contoh nang wajib dipelajari mengetahui nang wajib-wajib dari apa nang wajib baginya daripada zakat. Jadi zakat wajib juga tuh. Wa ta'allumi kaifiyatil haji dan mempelajari tentang tata cara berhaji. Idza azama ala fi'lihi kalau dia itu memang bertekad hendak menggawi haji. Jadi banyak orang wah ini tulak-tulak umrah tulak haji tapi kada bermanasik. Kada bertakun lawan ilmunya nih kada belajar. Nah, itu mesti belajar. Bi ayya lama arkanahu supaya dengan sekiranya dia itu tahu rukun-rukun haji. Wajibatihi dan wajib-wajib haji. Nah, titik. Nah, mungkin sampai sini dulu nang kita sedikit lagi. Nah, itu contoh lah nang wajib-wajib. Artinya pian kada mesti nang detail mengaji fikih itu nang sampai perkara-perkara rinci. Cukup nang wajib-wajib nang zohir aja. Zina haram. Salat itu wajib berudu rukunnya 6. Salat rukunnya 13. Itu nang wajib dipelajari. Nah, adapun nang rinci-rinci wadaqiqah nahwu ma law asmara nakhlun aw karamun marrataini fi amin wahidin min annahu la tudammu ihdahuma ila al-ukhra fi nisabiz zakah. Adapun nang rinci-rinci itu kada wajib dipelajari. Contoh nang rinci-rinci nang kayak apa? Nah, misalnya dalam bab zakat itu kalau misalnya kurma atau anggur adalah bertanam anggur atau kurma dalam setahun itu berbuah 2 kali. Nah, maka tuh kada digabung tuh zakatnya sendiri-sendiri. Nah, mengetahui perkara nang rinci kayak tadi itu kada wajib. Itu tugas ulama nih tuh. Nah, tugas orang awam kayak kita ini nang zohir aja. Nah, berudu kayak apa, pembatal kayak apa, rukunnya apa, wajibnya apa. Nah, itu kira-kira nang bisa kita sampaikan di pagi hari ini sebagai mukaddimah. Masih ada mukaddimah lagi nanti insyaallah di pertemuan berikutnya tentang fadilah-fadilahnya nih menurut ilmu tuh kayak apa. Mungkin dibuka ada yang hendak diskusi atau kayak apa bisa disilahkan. Kurban itu sunnah kifayah bagi setiap keluarga nang wajib nafkah. Bukan rumah lah, kos-kosan. Nah, yang maksudnya yang wajib nafkah misalnya kan ada ayah, ada bini 2 misalnya, anaknya 4, kan? Nah, itu nang wajib nafkah tuh kan. Nah, berarti berapa jiwa tuh? Bininya 2, anaknya 4, 6 lawan inya ber-7. Berarti dalam ber-7 itu sunnah kifayah ada 1 nama kurban. Bila ada nang 1 anaknya akan nama kurban misalnya, maka sudah terpenuhi, sudah gugur dah kesunahan nang lain. Nah, itu. Nah, anak perempuan ini memang ada khilaf lah. Sebagian ulama khususnya dalam mazhab Maliki lah, anak perempuan itu bila inya belum kawin maka masih ditanggung nafkah oleh abahnya. Tapi dalam mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i, anak perempuan itu bukan batasnya belum kawin, tapi balik. Bila sudah balik, pokoknya sama kayak anak laki-laki. Bila sudah balik meskipun belum kawin, maka itu sudah lepas tanggung jawab nafkah dari kuitan. Bila masih menafkahi hukumnya sunnah. Itu mazhab Syafi'i. Itu mazhab Syafi'i gitu. Terulang setiap tahun, yang punya kelebihan harta adalah terulang kesunahannya setiap tahun. Nah, itu kurban.
ayam nih. Haruannya ya, kurban haruan. Nah, kenapa? Sunnah kifayah. Nah, sunnah kifayah itu manfaati berpahala. Nah, artinya setidaknya dalam satu jamaah itu sudah dianggap kadang meninggalkan sunnah atau salah satu orang menggawi. Nah, cuman tetap nang berpahala nang ianya ya nang menggawi itu. Cuman dengan berkat satu orang menggawi tadi, nang lain itu kada dianggap sebagai orang yang meninggalkan sunnah Nabi gitu. Nah, anunya tuh. Jadi faidahnya menggawi sunnah kifayah tadi. Sudah mencakup. Sunnah muakkadah kalau saya adalah sunnatun muakkadatun. Sunnah muakkadah itu adalah sunnah nang ditekankan, akkada yuakkidu, takkid, muakkadah yang ditekankan. Arti ditekankan itu saking ditekankannya itu Nabi itu sangat jarang meninggalkannya. Contohnya sembahyang sunat sebelum subuh. Nah itu Nabi itu kada suah sidin hampir kada suah meninggal. Kalaupun pernah terjadi Nabi itu kada menggawi sunnah subuh di kodok sidin. Itu saking anunya nih, saking kuatnya kesunahannya. Jadi punya pian misalnya lah datang ke langgar, datang ke masjid, orang sudah para komat jangan menggawi menghadangi pian kena. Datang tuntung salam, datang pulang orang ya lo. Gawi pulang ya lo. Nah, sudah komat dah menyunat aja masih. Nah, iza uqimatis shalah, bila sudah diikomahkan salat, la shalah fala sholata illal maktubah, maka tidak ada salat kecuali salat fardu. Punya kada sawat bang nang kayak apa aja. Bila kita ini sudah terbiasa menggawi sunnah muakkadah nang sebelum subuh tadi, lalu kita terlambat datang, boleh dikodok. Nah, dia tuh tuntung sembahyang fardu subuh diganti nang tadi itu. Nabi itu saking kuatnya sunnah itu, sunnah muakkadah itu diganti. Memang secara derajat itu di bawah wajib, hampir jadi wajib, cuman kada jadi wajib lah, cuman di bawah wajib. Itu namanya sunnah muakkadah. Tentu nilainya lebih ganal dibanding sunnah nang biasa lah, sunnah nang biasa. Hah? Meskipun di waktu nang misalnya kan imbas subuh ini kan kada boleh sembahyang kalau. Tapi kalau mengkodo nang katanya masih boleh. Nah, cuman baiknya tuh supaya jangan jadi tumbur. Nah, di rumah lah atau di tempat nang tersembunyi lah gitu. Nah, kalau Nabi kan ya ini berjamaah pulang menggawinya. Kenapa tuh aja mula aliran hanyar pulang tuh aja sembahyang imbas subuh. Nah itu disunahkan adalah saking muakkadahnya tuh. Nah, sebenarnya malah sholat sebelum subuh itu sebenarnya bukan qobliyah ngarannya. Karena yang disebut qobliyah itu mesti ada ba'diyah. Asar itu kan ada qobliyah asar aja. Di mana ba'diyah asarnya? Kan pasangan itu. Ngarannya laki ada bini. Nah, kecuali bukan ada bini. Nah, itu ya lo. Nah, itu kan ada pasangannya. Bila ada qobliyah ada ba'diyah. Jadi niatnya itu kata ulama sebenarnya jangan qobliyah, tapi niatnya bisa sunnah fajar. Sahajaku menggawi sholat sunnah fajar 2 rakaat. Nah, jangan lagi disebut qobliyah. Sunnah sebelum asar itu menggawi 2 rakaat atau 4 rakaat, bukan qobliyah asar, tapi ya sunnah aja, menggawi sholat sunnah. Nah, bukanlah disebut sebagai qobliyah. Nah, itu anunya tuh faidahnya tuh. Nah, disebutkan faidah lah dalam menggawi sholat sunnah. Hadisnya sudah jelaskan, masyhur hadisnya.
Rakaatal fajri, Nabi menyambat 2 rakaat fajar, artinya 2 rakaat yang fajar itu kan sunnah fajar, khairun minat dunia wa ma fiha, itu lebih baik daripada dunia seisinya. Jadi pian tuh munnya tating kada menggawin itu karena di akhirat mungkin kita melihat oh ruginya. Cuma ruginya aku aja kada menggawi apa namanya salat fajar tadi sunnah fajar. Dunia seisinya. Nah, disebutkan ulang nang disunahkan sebagai ulama mengatakan ada yang mensunahkan membaca 2 alam. Apa 2 alam tuh? Alam nasrah lawan alam tarokai. Di rakaat pertama baca alam nasrah, rakaat kedua baca alam tarokai. Siapa yang membaca alam 2 alam nih, maka lam yusifu alam dalam kata ulama nih lah. Siapa yang membaca 2 alam dalam sholat ini, maka inya kada kena penyakit alam. Nah, di dalam kitab I'anah itu disebutkan salah satu ikhtiar menghindari penyakit wasir. Tahu pian wasir lah. Nah, wasir itu penyakit ya di belakang lah wasir. Itu dalam mengamalkan sholat sunnah sebelum subuh membaca 2 alam tadi. Rakaat pertama alam nasroh, rakaat kedua alam tarokai. Atau yang disunahkan lagi membaca kalau Nabi juga kuliah lawan kulhu. Wah itu kunci Inggris supaya kuliah kulhu itu. Semuanya, semua sholat itu nang kita kada tahu ya kuliah kulhu. Ya. Rakaat pertama kuliah, rakaat kedua kulhu. Itu tadi. Dah lagi belum sampai isyraq lagi ya lah. Sedikit. Dalam sholat sebelum subuh tadi fajar, sholat sunnah fajar itu baca al-baqarah berapa juga ya cuma kelawasan kada bersubuh ini nah itu ada apa sunnah setelah 2 yang 2 rakaat sisanya nak sunnah mutlak ada apa enggak itu selama sebelum subuh. Kalau sudah menggawi subuh kan ya kada boleh lagi kan sholat sunnah. Nah, ya anunya. Ini isyraq jamnya 27 tambah 6 berarti 33 lah sedikit lagi anunya. Nah 32 33. Nah itu mungkin yang bisa kita sampaikan. Salah khilaf mudah-mudahan kita maafkan. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita seberat